Bore da bawb a chroeso I wasanaeth Ebeneser Caerdydd. Mae hi'n bleser cael eich cwmni chi. Croeso mawr I deulu Ebeneser, sy'n gweld methu eich cwmni chi yn fawr, ond yn falch iawn o bod pawb yn saff ac yn ddiogel, ac yn edrych ymlaen at eich gweld chi yn fuan. Gobeithio. Byddwn ni'n edrych ar y thema o ddisgwyl yn yr Oedfa bore yma ac yn cyd-addoli gyda'n gilydd. Felly, joiwch yr Oedfa, a dwi'n gobeithio ac yn gweddio eich bod chi yn profi bendith y bore. Salm 98. Canwch gan newydd i'r arglwydd, am ei fod wedi gwneud pethau anhygoel. Mae ei fraich gref wedi ennill y fuddugoliaeth iddo. Mae'r arglwydd wedi dangos ei allu I achub. Mae wedi dangos i'r cenhedloedd ei fod yn dduw cyfiawn. Mae wedi cofio ei gariad a'i ffyddlondeb I bobl Israel. Ac mae pawb drwy'r byd I gyd wedi gweld Duw yn achub. Dewch bawb trwy'r byd I gyd, gweiddwch yr uchel i'r arglwydd, gweiddi'n llawen a chanu mawl iddo. Canwch ar y delyn i'r arglwydd, canwch gan hyfryd I gyfeiliant y delyn. Seinwch yr utgyrn a chwythu'r corn hwrdd. Dewch bawb trwy'r byd I gyd, gweiddwch yn uchel i'r arglwydd, y brenin. Boed i'r môr a phopeth sydd ynddo weiddi, a'r byd hefyd, a phawb sy'n byw ynddo. Boed i'r afonydd guro dwylo, ac i'r mynyddoedd gan i'n llawen gyda'i gilydd o flaen yr arglwydd. Achos mae e'n dod I roi trefn ar y ddaear, bydd e'n barnu'r byd yn hollol deg, a'r bobloedd yn gwbl gyfiawn. Ti oedd y gair yn y dechreuad, un a Duw yn yw'r sydd fryd. Dogoniant cudd mewn creadigau, neglir nawr I ni yng Nghrist. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Iwr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg ef. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Ti ddim am nefoedd heb ein cwmni, a Iesu ddaeth I lawr ar neb. Fy mhechod cryf dy gariad cryfach, stym a llein gwahan I nawr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Iwr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg ef. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Fe drechau stangau, llen gath ei rwygo, mae pechod ac ymffrost bydd yn fyd. Mae'r nefoedd yn rhuo, clodydd o goniant, codais di'n ôl o farwn fyw.
Does neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am byth teyrnas i'r oed. Ti sydd ar deyrnas, i ti mae'r gogoniant, ti sydd ar enw uwch bob un. O mor ymys yw'r enw hwn, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy iwr. O mor ymys yw'r enw hwn, does dim asaf o'i flaen, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Cydweddion. O fenaid can mawr har arglwydd yw, bydd lawen ynddo dyweredwr yw. Arglwydd, diolch am y cyfle yma i gael troi ata ti foliannu di, a dy roi di yn y canol lle rwy ti fod, yng nghanol y cread, yng nghanol yn bywyd, yng nghanol yn bodolaeth, yng nghanol yn llawenydd ac yng nghanol yn trafferthion. Da ni'n aml yn rhoi yn hunan, yn rhoi yn pesa'n hunan o dy flaen di. Ond ti arglwydd yr unig wir a bywiol dduw yw canolbwynt y cyfan ac yn ganolbwynt yn mawl. Rwy ti yn berffaith, yn dragwyddol, yn oleuni, yn gariad, yn llawn maddeuant a gras. Nid i'n helpu ni yn ystod y munudau hyn i ganolbwyntio'n llwyr arna ti ac i daddoli di yn ddi-arbed heb ddal unrhyw beth yn ôl. A da ni'n gofyn am dy help di dy hun, help yr ysbryd glân i'n donio a'n harfogi i ddaddoli di o waelod yn calonna. Ac ar ôl i roedfa yma orffen, tro yn bywyda ni yn un symffoni o fawl ddyddiol i ti wrth i ni dygaru di ac wrth i ni dywasanaethu. Da ni diolch am y ffordd yr wyt ti wedi mynegu dy gariad yn danwyl fab Iesu Grist ac wedi mynnu ffordd i'n cadw ni trwyddo ef yn gwrthryfel ffôl. Diolchwn am ei farwolaeth ar y groes trosom ni mwyn yn cymodi ni a thi dy hun, a llawen hawn yn ei atgyfodiad sy'n dod â llewyrch gobaith nid yn unig un presennol yn ni, ond un dyfodol hyd dragwyddoldeb. Heddiw, cyflwynwn i tir hyn sydd ar yn calonna ni. Da ni'n cyflwyno Eglwys Ebeneser a'n cyd-aeloda yn y dyddiau anodd hyn. Da ni'n gweddio dros holl eglwysi Cymru ac eglwysi'r byd, cynnal hwy a defnyddian nhw fel tystion gwyw i ti. Gweddiwn dros y cleifion, yr henoed, y digartref, gwleidyddion, yn lleol ac yn fyd-eang ac yn genedlaethol, gweithwyr ieuenctid, gweithwyr iechyd, yr heddlu, athrawon, cynghorau a chynghorwyr. Da ni'n cofio'n arbennig am y rhai hynny sydd yn ddi-waith ar hyn o bryd a dros bob un sydd wedi colli bywoliaeth o ganlyniad i'r haint difrifol hwn. Derbyn yn mawl heddiw o dad, derbyn yn bywyda i dy ddwylo di dy hun, oherwydd feithgarwn a da ni am fod yn dystion gwyw i'th gariad yn enw Iesu. Amen.
Actau 1. Annwyl Theophilus. Ysgrifennais yn fy llyfr cyntaf am y pethau aeth Iesu ati i'w gwneud a'i dysgu cyn iddo gael ei gymryd yn ôl i fyny i'r nefoedd. Cyn mynd, dywedodd wrth yr apostolion beth oedd am iddyn nhw ei wneud yn nerth yr ysbryd glân. Am bron 6 wythnos ar ôl iddo gael ei groeshoelio, dangosodd ei hun iddyn nhw dro ar ôl tro, a phrofi tu hwnt i bob amheuaeth ei fod yn fyw. Roedd yn siarad â nhw am beth mae teyrnasau Duw yn ei olygu. Un o'r troion hynny, pan oedd yn cael pryd o fwyd gyda nhw, dywedodd fel hyn: Peidiwch gadael Jerusalem nes byddwch wedi derbyn y rhodd mae fy nhad wedi addo. Dych chi'n cofio fy mod wedi siarad am hyn o'r blaen. Roedd Ioan yn bedyddio â dŵr, ond mewn ychydig o ddyddiau cewch chi'ch bedyddio ar ysbryd glân. Pan oedd y disgyblion yn cyfarfod gyda Iesu, roedden nhw'n gofyn iddo hyd: Arglwydd, ai dyma pryd wyt ti'n mynd i ryddhau Israel a gwneud ymladd annibynnol unwaith eto? Ateb Iesu oedd: Duw sy'n penderfynu pethau felly. Does dim rhaid i chi wybod beth ydy'r amserlen mae Duw wedi ei threfnu, ond bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb, yn Jerusalem a Jwdea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Yna, ar ôl iddo ddweud hynny, cafodd ei godi fyny yr awyr o flaen ei llygaid. Dyma gwmwl yn dod o'i gwmpas a diflannodd o'i golwg. Tra iddyn nhw'n sychu'r awyr yn edrych arno'n mynd, yn sydyn, dyma 2 ddyn mewn dillad gwyn yn ymddangos wrth ei ymyl nhw, a dweud: Chi Galileaid, beth ydych chi'n ei wneud yma'n sychu'r awyr? Mae Iesu wedi cael ei gymryd i'r nefoedd oddi wrthych chi, ond, yn union yn yr un fath ag y gwelwch yn mynd, bydd yn dod yn ôl eto. Da ni newydd wrando ar Griffith yn darllen rhan o benod gyntaf o lyfr Yr Actau, a ddylech chi glywed y geiriau. Ysgrifennais y llyfr cyntaf Theophilus am yr holl bethau y dechreuodd Iesu i gwneud a'i dysgu. Cyfeirio at Efengil Luc y ma'r awdur. Oherwydd yr un person sgwennodd Luc a sgrifennodd lyfr Yr Actau. A mae o'n cyfeirio neu'n cyflwyno'r llyfr i Theophilus. Da ni'n gwybod pwy oedd o, ond da ni'n gwybod na ystyr i enw fo oedd yr un oedd yn caru Duw. Yn yr adnodau cyntaf yma, da ni'n cael hanes rhyfeddol esgyniad yr arglwydd Iesu. Y gair arall yn y Gymraeg am esgyniad ydy dyrchafael. Da ni'n nodi dydd Iau dyrchafael, sef dydd Iau dwytha, pan oedd yr arglwydd Iesu yn gadael y ddaear. A'r hyn sydd yn digwydd yn yr adnodau cyntaf o lyfr Yr Actau ydy bod o wedi cael ei gofnodi bod y disgyblion hefo Iesu Grist a bod o yn gadael y ddaear yn gorfforol. Ond cyn gadael mae o wedi i rhybuddio nhw. Dwi eisiau chi fynd nôl i Jerusalem a dwi eisiau chi aros a disgwyl yno hyd nes y bydd addewid y tad yn cael ei gyflawni. Hynny yw, y bydd yr ysbryd glân yn dod. Ond weithiau, da ni ddim yn pwysleisio yr esgyniad. A mae rhai pobl yn amheus o unrhyw beth goruwch naturiol yn y Beibl. A maen nhw'n dueddol o edrych a chichio ar bethau y goruwch naturiol. A dwi oed i bethau fel yna ddim yn gallu digwydd. Ac hefo'r esgyniad yna rei yn dweud, wel ia, rhyw fath o chwedl ydy hon, hefo ystyr ysbrydol iddi hi, oherwydd di pobl ddim yn esgyn mewn gwirionedd. Ond dwi'n mynd i ofyn i Gwilym rwan, pam bod yr esgyniad yn bwysig fel digwyddiad hanesyddol? Wel, mae'n holl bwysig. Mae digwyddiad hanesyddol ydy'r esgyniad. Mae'n digwyddiad sydd wedi digwydd go iawn mewn hanes. Oherwydd mae holl afydd o cad y digwyddiad yn dibynnu ar y ffaith ei fod o yn digwyddiad hanesyddol. A ti'n iawn yn dweud bod pobl heddiw yn... Pan dwi'n siarad efo ffrindiau, maen nhw'n gofyn i fi am fy ffydd yn Iesu.
a maen nhw'n dweud, wel, ti methu credu bod Iesu wedi atgyfodi go iawn. Ti methu credu bod yr esgyniad wedi digwydd go iawn. Ond maen nhw wedi digwydd go iawn. A dwi'n licio dweud wrth fy ffrindiau sydd yn gofyn y cwestiynau yna. Wel, yn ystod y ganrif gyntaf, oedd Cristnogaeth yn tyfu, ac oedd yr ymerodraeth Rufeinig yn dechrau poeni am Cristnogaeth. Oedd nhw'n poeni bod gymaint o bobl yn troi at Iesu Grist a gadael y diwiau Rufeinig. Wel, y cyfan bysa yr Rufeiniaid wedi gorfod wneud i wrth brofi Cristnogaeth oedd mynd lawr i Jerusalem, ffeindio corff Iesu a dangos y corff i'r bobl, a dweud nath Iesu ddim atgyfodi, nath Iesu ddim esgyn. Ond doedd nhw'n methu gwneud hynny. A roedd oedd Iesu wedi atgyfodi, mae wedi esgyn y nefoedd, a mae rhain yn ddigwyddiadau hanesyddol go iawn. Byddai'n piffio'n chwerthin am fardro oherwydd ti'n gwybod mod i wedi darllen lot o gofiannau arweinyddion Cristnogol yng Nghymru yn y 4th ganrif ar 15. A maen nhw bob amser yn cloi hefo yr angladd ac hefo'r man lle rhoddwyd y corff i orffwys. A beth sy'n yn wefreiddiol hefo'r arglwydd Iesu ydy, dos na ddim bedd, fe fuodd y farw, fe roddwyd o'n y bedd, ond fe atgyfododd Iesu. Ac felly dos na man pererindod gan y ffydd Gristnogol i le gorffwys terfynol yr arglwydd Iesu. A'r rhan o hynny ydy y digwyddiad yma fod Iesu wedi gadael yn hanesyddol ffeithiol ar y diwrnod hwn. 40 diwrnod ar ôl i atgyfodiad a 10 diwrnod cyn dyfodiad yr ysbryd glân ar y Pentecost. A mae pobl sydd yn chwedleiad, ti'n gwybod, mae yna lyfrau lled wyddonol, lled hanesyddol yn dweud, o ia, nath Iesu ddim marw wedyn, ond nath o fynd i rwla fel Ffrainc a priodi a magu teulu yn y fan honno. Ond tystiolaeth y Beibl, a fydwn ni gredu fo neu beidio, ond y tystiolaeth ydy bod o wedi gadael yn gorfforol i'r gogoniant, y dimensiwn yma da ni'n alw yn nefoedd i bresenoldeb y tad. Sa'n ti'n licio ymelaethu ynglyn â hynny? Yn sicr. Mae yna lot o bethau i'w dweud y fanna. Ac un peth am esgyniad Iesu ydy bod o'n dangos wrthyn ni heddiw bod Iesu Grist yn arglwydd byw. Pan da ni yn gweddio, pan da ni yn meddwl am yr arglwydd Iesu, da ni'n meddwl am un sydd yn fyw a sydd yn effro. A mae'r esgyniad hefyd yn dangos wrthyn ni na Iesu ydy'r un sydd yn frenin. Mae Pedr yn ei bregaeth ar ddydd y Pentecost, a dwi'n siŵr byddwn ni'n edrych ar hwn wrthos nesaf. Dydy o ddim yn unig yn siarad am waith yr ysbryd glân, ond mae hefyd yn esbonio wrthyn ni pam fod Iesu wedi esgyn i'r nefoedd. A mae o'n esbonio hynny trwy ddweud bod Iesu, fel petai, wedi cael ei goroni yn frenin. A rwan lle mae o'n eistedd ar ddeheulaw y tad. Ac mewn hen lysoedd brenhinol, y person oedd yn eistedd ar eich deheulaw chi, oedd y person bwysica yn eich llys chi. A Iesu Duw y Mab ydy'r un sydd ar ddeheulaw y tad, yr un sydd yn reoli, yr un sydd yn frenin. A dwi'n meddwl, mewn cyfnod lle mae gymaint o bethau yn edrych allan o reolaeth, mae gymaint o farwolaeth yn ein byd ni yn y cyfnod hwn. Mae'n gysur gwybod na'r un sydd ar orsedd y bydysawd ydy Iesu. A ti'n mae hwnna'n yn esboniad ac yn reswm pam fod y pethau yma'n gallu digwydd yn hanes yn arglwydd Iesu. Oherwydd cyfeirio yda ni at y fab Duw. Mae Titus Lewis yn yr emyn yn dweud, mawr oedd Duw, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn.
Ac yn Philippiaid yr ail benod, mae ganddo ni'r darn godidog yna sydd yn sôn am yr arglwydd Iesu yn gadael ei ogoniant yn y nef, oherwydd cariad Duw tuag ata ni, i drefnu ffordd i'n cadw ni drwy berffeithrwydd a'r groes a'r atgyfodiad. Ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i ddal gafael ynddo, ei sirifeau gwacaodd ei hun, a mae'n gorffan gan fod yn ifydd hyd angau i angau ar groes. Ac yna'r adnod fendigedig. Am hynny, Duw a'i trad yr chafodd gan roddi'r eiddo'r enw, goriwch pob enw, fel yn enw'r Iesu, y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddaear, a phan y ddaear. Mae Iesu yn fendigedig ac yn rhyfeddol. Mae o diesgyn, ac fel wyt ti'n dweud, mae o yn teyrnasu hyd dragwyddoldeb a'i law o ar lliw y greadigaeth. Sy'n licio symud y trafodaeth ymlaen. Yn Ioan mae Iesu Grist yn deud wrth y disgyblion, yma'n fuddiol fy mod i yn gadael, mae'n beth da. Pam bod o'n fuddiol bod Iesu Grist wedi mynd? Mae'n gwestiwn pwysig, eithriadol o bwysig. Yr oedd cyn yr ysgyniad, lle bynnag oedd Iesu yn ddaearyddol, fanna oedd rhaid chi fynd i gyfarfod â Iesu, ynde? I gael perthynas efo fo. Os oedd o'n Jerusalem, yn Galilea, oedd y disgyblion yn gorfod mynd i fanno i fod efo fo. Ond un o'r prif resymau mae Iesu hun yn rhoi, pam bod o wedi esgyn i'r nef, ydy fel bod o'n gallu rhoi yr rhodd o'r ysbryd glân i ni. Ac wrth i ni ddarllen yr ysgrythur, da ni'n sylwi na Duw ei hun ydy'r ysbryd glân. Duw yr ysbryd. Pan mae Iesu'n esgyn i'r nef, mae o'n, a fyddwn ni'n clywed am hyn wrth nesaf yn y Pentecost, yn arllwys ei ysbryd ar ei bobl, fel i bod nhw, lle bynnag maen nhw yn y byd, bod nhw'n Jerusalem, Galilea, yn Nghaerdydd, Mangor, yn Sir Fôn, da ni'n gallu cael perthynas go iawn ar real, hefo Iesu Grist, trwy'r ysbryd glân, lle bynnag ydyn ni. Ond mae hynny'n bendigedig fel, ar ddiwedd y comisiwn mae Iesu Grist yn dweud wrth y disgyblion, rwy fi gyda chwi bob amser i diwedd y byd. Ond yn fama, mae o'n gadael y ddaear, felly sut mae presenoldeb Iesu hefo ni? Wel, yr ateb ydy trwy'r ysbryd glân, y tad y mab ar ysbryd glân, Duw yn gweithredu drwy'r tri pherson, ac fel fyddwn ni'n dathlu ac yn myfyrio arno fo Sul nesaf Pentecost, byddwn ni'n gweld na presenoldeb Iesu Grist yn yn plith ni ydy'r ysbryd glân. Fel oedd ti'n dweud, Duw ydy yr ysbryd glân. Ond un peth arall o'n isio gyffwrdd wrth i ni gloi y drafodaeth bore yma. A hynny di'r ffaith fod Iesu wedi deud wrth y disgyblion, ewch i Jerusalem a disgwyliwch ar addewid y tad. Meddwl am y disgwyl dwi yn y fan yna. Sut fath o brofiad wyt ti'n meddwl oedd o? Mewn 10 diwrnod? Be oedd yn digwydd wyt ti'n meddwl yn ystod y 10 diwrnod? Wel, dwi'n siŵr bod y disgyblion yn meddwl ac yn edrych ymlaen i weld be oedd yn mynd i ddigwydd ar ôl iddyn nhw ddisgwyl. Wrth gwrs, oedden nhw wedi gweld Iesu wedi atgyfodi, a cyn hynny oedden nhw'n bobl llawn braw, llawn on, ar ôl mae Iesu wedi atgyfodi. Maen nhw'n gwybod na fod ydy'r Meseia, ydy mab Duw. Ond os gyda nhw'r nerth eto i fynd at bobl o bob cenedl i rannu am Iesu Grist, wel, maen nhw'n gofod disgwyl yn Jerusalem gyntaf, hefyd fydden nhw'n cael y nerth toc. Dwi'n teimlo bod o'n disgwyl cyffroes yn y fan yma. Yr Iesu wedi bod ar ôl, oedden nhw wedi bod efo'r Iesu am 2 blynedd cyn digwyddiadau'r Pasg a'r atgyfodiad.
Wedyn 40 diwrnod ar ôl i atgyfodiad, dwi'n siŵr, da ni'n gwybod union be oedd yn digwydd, bod yn ymddangos ac yn dysgu ac yn siarad hefo nhw eto. Be oedd arwyddocâd o'r hyn oedd wedi digwydd, a be oedd yn mynd i ddigwydd wrth i'r ysbryd. A bod o'n ddisgwyl cyffroes yn ystod y 10 diwrnod yma. Ond mae Iesu wedi dweud, da ni fod i ddisgwyl rhywbeth mawr yn fuan. A mae'n gwneud i fi feddwl am ymweliad ni fel teulu flynyddoedd yn ôl pan fydda ti ddim o beth. A Disney World Paris, ti'n cofio mynd i fanno? Dwi'n cofio. A fi o'n i ar rock and roller coaster. Tren sgrech mawr cyffroes. Ond o'na ciwyn fod, da ni wedi arfer efo ciwia yn ystod yr haint ma'n do. Ond o'na ciw cannoedd o bobl yn mynd i Gamogan mwyn mynd ar y tren sgrech. Ac oedd y disgwyl, dwi'n meddwl, yn rhan o'r peth, ond yn gyffroes, oedd pobl yn gwybod bod yna rhywbeth yn mynd i ddigwydd yn y diwedd, oedd y plant yn gweiddi ac yn llawn cyffro. Ac felly, dwi'n siŵr oedd y disgyblion, ond felly dyla ni fod fel Cristnogion. Da ni ddim yn ffyddiog yn addewidion Duw yn y dyddiau yma. Ffyddiog bod Duw yn ymyrryd, ffyddiog bod Duw yn mynd i'n bendithio ni, ffyddiog i fod o'n mynd i adnewyddu, ffyddiog i fod o'n mynd i ddod â llwyddiant i eglwys yng Nghymru ac yn y Gymru Gymraeg. A mae'r addewidion yn y Beibl mor glir bod yr ysbryd gyda ni yno ni a fod o'n dod â cyfnodau o adnewyddiad i ni. Ac felly dyla ni heddiw fel eglwysi fod yn llawn cyffro yn addewid Duw ac yn waith yr ysbryd glân. Mi oedd William Carey yn genhadwr enwog hefo'r bedyddwyr yn Lloegr, gychwynnodd o yr mudiad cenhadol bedyddiedig. A dyfyniad, dwi'n cloi efo hyn, enwog gan William Carey oedd disgwyliwch bethau mawr gan Dduw, mentrwch bethau mawr gan Dduw. Diolch am drafod hefo fi. Wythnos nesaf fydd hi'n Sul y Pentecost, a da ni'n mynd i edrych wrth gwrs ar y ffaith fod yr ysbryd glân wedi dod ar y disgyblion cyntaf. A mi fydd gwasanaeth mewn 2 rhan. Mi fyddwn ni'n meddwl am y tân, mi fyddwn ni'n meddwl am y gwynt, ac yna mi fyddwn ni'n meddwl am effaith hynny ar y disgyblion. Felly gobeithio y gallwch chi ddod nôl ata ni, os Duw a'i mynd, 10 o'r gloch fore dydd Sul nesaf.
Ga i ddiolch i chi am ymuno hefo ni i wylio y gwasanaeth hwn. Gobeithio eich bod chi wedi cael bendith o wneud hynny. Ac wrth edrych ymlaen tuag at yr wythnos sydd yn dod, ga i ddymuno pob iechyd i chi, a Duw yn agos atoch.